Malawi Brief. Chuma cha dziko la Malawi chikupitirira kuvutavutabe pamenenso tsogolo lake loti chikhoza kukhala bwino mwapompano silikuoneka bwinobwino. Ena kumazifunsa kuti kodi kwenikweni vuto lili pati, kapena ndi ndondomeko zomwe tikutenga, kapena mwinanso vuto ndi anthufe chabe kagwiridwe kathu ka ntchito pobwezesa chumachi m'chumake. Kwenikweni tikuyiponya pati. Ayi tingomanga malamba zinthu zikhala bwino. Wena kuti chimwina chikhulupiriro chimene tinali nacho poyamba chikuoneka ngati kuti tayamba kuchiyedzeka pang'ono-pang'ono. Kodi tigwire mbali iti? Kodi tinene kuti mawu amene ankanena achakwera mu nthawi yawo yachithupsa, kuti chithupsa chimene chikupitirira ndipo Malawi tiyenera kungovomereza kuti tiyenera kudusa mnyengo yowawa zinthu zisanakhale bwino? Kapena ayi tinene kuti mwina pali ma solutions kapena kuti mayankho ena amene sitikuwaganizira? Tigwire pati kwenikweni? Ndiye nkhani yathu, nkhani yofunika, nkhani yokhuza tonse mdziko muno. Koma mstudio muno sindili ndekha, ndili ndi mkonzi wa programu iyi pa tsiku la chiwiri amene ndi Innocent Mphongolo. Innocent, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaiwayana. Inenso ndadzuka bwino. Mwina poyamba tangu afotokozera omvera kuti chimene chatipangisa kuti mpaka tifike pano tsiku la lero nkumukambirana nkhani imeneyi ndi chani kwenikweni? Nkhani yokhudza chuma cha dziko lino limene chikuyendera. Tikakumbukira bwino, I think last year 16 September Amalawi anapita kukaponya voti. Anakaponya voti ndipo anasankha ulamuliro wa DPP. Chimene amadandaula kwambiri that time kuti achotse ulamuliro wa MCP inali nkhani yokhudza chuma. Nthawi imeneyo timakamba nkhani ya kusowa kwa mafuta, kusowa kwa forex, kukwera mitengo kwa zinthu, chakudya chinali chokwera kwambiri. Amalawi ambiri amanyinyirika, amaona ngati kuti mwina umoyo wawo sukuyenda bwino makamaka pa nkhani yokhudza chuma. Akabweranso akatswiri pa nkhani za chuma amafotokoza zizungu zawo, amakamba ma inflation rate kumene, amakamba ziwongola dzanja, ama interest rates kumpanki, kunena kuti zinthu zimenezo ndi zokwera kwambiri. Chifukwa zinali zokwera kwambiri zimapangitsa kuti moyo wa Malawi ukhale unbearable, azivutika ndithu kuti apume umoyo wina. Now chibwerereni boma la DPP mwezi uno ndi wa number 7. Mwezi uno wa number 7 ndiye afunso nkumati kodi pa 7 months imeneyi Amalawi akuona kusintha? Chifukwa chonena kuti DPP yonso pobwera kuti idzalamulire manena kuti ife nkhani za chuma tikonza, musadenkhawa, moyo wanu uyenda bwino, zonse zikhala mchimake, zonse ziyenda tayale. So timafuna tiunike kuti kodi pamene pakupita nthawi zinthu zathu zikuoneka kuti mwina zikupanga improve kapena zasintha, kapena zasintha mwa ubwino, kapena timati social commentator, yes. Iwowa amayikirapo ndemanga ndithu pa zonsezi. Nde tikhale nawo limodzi akuluakulu amenewa, komanso tikhala ndi atolankhani athu Charles Jingini, Abdul Kalonga ndi Chimwemwe Maseko. Onsewo tikhala tikuyankhulana nawo. Nangokumbukira kumene kuti Abdul Kalonga amene sititha kukhala naye lero, koma kwambiri Charles Jingini ndi Chimwemwe Maseko. Ndiye mukhale pomwepo, musachoke pano tichite tifufuze ngati alendo athu afika palaini. Tiyambe ndi Marvin Banda. Marvin Banda, mwadzuka bwanji? Koma mwina akachifika pang'ono ndi Innocent nda Malawi onse. Amenewo ndi Marvin Banda? Ndithu ine nda Banda. Chabwino. Kenaka tifunsenso mavuto bamusi. Mavuto bamusi, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino hoyana, komanso abale onse amene ali apa. Moni sindizowa ngati mukundimva. Tikukumvani ndithu loud and clear, ndipo tathokoza kuti nonse awiri tili limodzi mpulogalamu iyi. Mwina tiyambe kaye tisanafikire ku mbali yonena kuti mwina chikuvuta nchiyani. Tiyeni tionekaye mwina pamene boma limene alowa kumene lachita bwino pa nkhani ya zachuma.
chifukwa nimaona ngatinso vuto limodzi limene timakhala nayo kuno ku Malawi ndionena kuti tikati tidandaule a Malawi timadandaula mkuiwala mwina chilichonse mwina chimene chachitikako chabwino. Koma bwanji tiyambikayo nkuona ma areas amene mwina bomali lachita bwino kumbali ya chuma before tisanafike ku mbali imene zikutivuta ngati dziko. Kenaka timaliza ndi ma recommendations amene tingathe kupereka kuti koma zotere zitachitika mwina zingasunthe zinthu mdziko muno tonse ndi kusangalala. Tiyambe ndi Marvin Banda. Ziko mukwambiri wayana pofusa fuso limenelo ndithudi nthawi zambiri ifeyo ngati Malawi chifukwa tinazolowera mwina mavuto chinthu choyamba kuyang'ana chimakhala choti chalakwika ndi chani osapereka kompata kuti tione kuti zabwino zachitika ndi chani. Komano mwachindunji ine chinthu chimene tikuona kuti china chayenda bwino pamiyezi 6 imeneyi. Of course ena akumona pomosiyana ndi jatima mtengo ya pamsika inflation imeneyi tikamayang'ana pa chaka ndi chaka tikuona kuti inflation yatsika ndithu kufikira pa chakuti chaka chinochi mwezi omwe utaona kuti inflation ija yatsika kufika pa mulingo mene unali wa 2022. Chimene chichi ndi chonyaditsa kwa anthu a polisi. Koma tikamayang'ananso ija ya pamwezi ndi mwezi ija tikamayang'ana the past tingoti 12 months imene ikukulira mulingo umene wa inflation yo ukuoneka kuti kupita natsika chifukwa chimene chichi inflation ija sitimangoyang'ana ya chaka ndi chaka timayang'ananso ya mwezi ndi mwezi. So pakati paso taona kuti ikutsika kumeneku. Komanso zimene ziso zikugwirizana ndi mlingo uja wa anthu amene amabwerekera ndalama timautchula kuti interest rate. Tikumbukire kuti pakatipa interest rate iso inali ya mwamba kwambiri koma titaona kuti inflation yamba kutsika chiongola dzanja zimene chiso tachiona kuti chayamba kutsika. Tikayang'anaso zinthu zina zijaza projection ya GDP otingoni kuti kabwerekedwe ka ndalama pamsika tisanafike ku projection GDP taona kuti kabwerekedwe ka ndalama kapamsika kaboma kanachepera kuyambira nthawi imene boma linali yasintha chifukwa iwo aja anazayamba aja atimatchula kuti ma austerity measures anapanga announce pa 6 November pachikalata chija anatulusa chief secretary. So tikaona zimene zizi tinaona kuti zinafika pa mabanki kuyamba kupitaso kwa anthu omwe samapasa ngongole aja kumawu zoti ndalama zamba kupezekako kuti apite akabwereke kuti azipanga ma business. So zimene zizi ndi zinthu zina mene taonako kuti zakhala zikuyenda bwino in terms of the big macroeconomic variables timatchula choncho muchizungu. Ndikupereka pamenepo. Chabwino ndifunse nkhani ina amakamba ya domestic borrowing kuti boma kubwereka ndalama ku mabanki akonkuno komanso chamati foreign borrowing kubwereka ndalama ku mabanki akunja. Tinamvapo so kukhala ngati kuti pamenepa boma likuyesesa kuti lichepese kubwereka ndalama ku mabanki. Marvin Banda. Domestic borrowing. Namva kunena kuti khangaso imeneyi yasika kuti boma sili kubwereka kwambiri ngati mene imabwerekera kale ku mabanki maka these commercial banks. Imene yonso titakuiona mwina ngati positive ina. Ndithudi ndinaitchula pa chitatu chija. Chabwino. Ayi zikomo kwambiri tipite sopano kwa amavuto bamusi. Amavuto bamusi inuyo mukuona kuti ndondomeko zimene bomali lakhazikisa kuchokera pa 16 September kufika pano ndi ziti zimene so far zili zogwirika zoti Malawi titha kuziloza zimene zingapindulire dziko lino before tisanayambe kukamba mwina za madera amene akufunika kuti akonzedwe abamusi. Kuno ku Malawi ikamati dziko likuyenda bwino choyambirira timakamba za chakudya. Chakudya apo kwambiri timakamba za chimanga. Kungochoka pa chisankho iye cha 16 September ndipo isanathe miyezi iwiri
tidaona kuti mitengo ya chimanga inayamba kutsika. Nkhani ndiyo kuti chinachitika ndi chani? Nkhani ili apa kwambiri ndi ya leadership. Zonsezi zimene akunena m'bale Marvin Banda zikuchitika chifukwa cha usogoleri. Ndiye kuti mtengo wa chimanga potengera ndi mlingo uja wa inflation umene Marvin Banda wanena. Kuno ku Malawi inflation kapena kuti tikati inflation tunathauza mlingo umene mitengo ya katundu ndi zinthu zina imakhala ikukwerera kapena kutsika molingana ndi nthawi. Ndiye kukwera kwa mitengo mmene boma la President Mutharika limalowa inali kuti mitengo inali ikukwera kwambiri, ndiye kuti inflation inali pamwamba kwambiri. Chimene chimapangitsa ndiye kwambiriso mtengo wa chakudya. Ndiye kukwera pa boma ilili chimene likwena kuti liyamikiridwe kwambiri likukhazikitsa bata kumbali ya mitengo ya chakudya, kuonetsetsa kuti chimanga chikupezeka. Ngakhale mu nthawi ija imene kawiri timanena kuti the lean season ndi nthawi yomwe zinthu zimakhala zochepa, ndiye kuti mitengo ya chakudya imakhala ikukwera kwambiri. Ndi miyezi ya September, October, November, December mpaka nakuoloka mu January. Komano muona kuti mtengo wa chimanga kapena kupezeka kwa chimanga kunapeza kuti kwasintha, mtengo uja wayamba kutsika kwambiri mpaka na kuchoka pa 100,000 kwacha kumene mtengo wa chimanga utafika ndi 200,000 kwacha misika yambiri tisanapange chisankho chija. Komano mtengo uja unayamba kutsika ndikufika pa 70,000 kufika pa 60,000 ndikuzakhazikika kwambiri pa 50,000 kwacha. Ndiye panopa pokuti nthawi yokololanso yamba kuchitika mtengo wa chimanga uja ukutsika be kwambiri. Ndiye mafuna kusindika kuti izi zisuti zungochitikayi ndi mfundo za daladala, deliberate policies zimene zikuchokera mu utsogoleri. Chachiwiri ndi kumbali ya mitengo yomweyo ndi simenti, mtengo wa simenti. Ndiye ntchito za construction, the construction sector ndi imodzi yofunikira kwambiri ku chuma cha dziko. Ndiye simenti imene imasowera tisanachite chisankhochi, tisanaponye mavoti aja before pa 16 September zimakhala zodetsa nkhawa kwambiri. And we saw nduna nthawi imene ijayo maminista akupangisa ma press conference kumanena kuti tipita lokha ku Zambiako kuti tikakonze zimenezi. Amakhala kupereka chilamulo kapena chigamulo kuti sikufuna simenti apange izi, koma timaona kuti sizimathandizabe ayi. But now mtengo wa simenti sopano watsika kuchoka ma 50,000 kwacha pa thumba limodzi kutsika nokufika pa 32,000 kwacha, molingana ndi mtundu wa simentiyo. Simenti ina nditu yatsika kuposa pa 30,000 kwachapo. Chachitatu ndi kumbali imene ya zinthu zina zimene zikuyenda bwino ndiye maulendo a president kapena maulendo a anthu ogwira ntchito mboma. Sikunena panopa ndikungoganiza chabe kuti akanakhala kuti a president aja ambuyo aja analipo achakwera, mwina akanakhala atatuluka mdziko muno kuchita maulendo mwina sopitilira 5 kuchokera pa nthawi ya September, chisankho cha September. Kungoganiza chabe, koma pano pamona kuti President Mutharika sanaendeko ulendo wa official kupita kuna kulikonse, wakhazikika ndithu. Izizi osati kungoti zingochitikayi, koma ndi njira zina zofuna kupulumutsira ndalama za dziko kuchokeranso mwina pa sekira ija. Atinga Marvin Banda anatchulapo kuti ma austerity measures boma inakhazikisa ndondomeko zofuna kupulumutsira ndalama, amazitchula kuti austerity measures. So when a president is not traveling too much, the country is saving a lot of money, especially for dziko limene forex imakhala yovuta. Ndiye atsogoleri a dziko akamangoti ayenda apita uku ndi tinakhala pansi kuwerengesera pakati pa 2020 mulamuliro wa Chakwera 2020 kufika na mmene amatuluka mboma September 2025.
anakhala atayenda kupita kunja kukwera ndege kopitilira 70 times. 70 travels. You are sure about that figure? I'm very, very sure about this figure, over 70 times. Ndiye kuti tikanena kuti 70 times iyo sindiye kuti kudana ndi maulendowa ayi. Maulendowa ena mpira amakhala bwino ofunikira. Komano for dziko limene likuvutikira kupeza ndalama ndiye kuti akamayenda paja amakhala kusowa akutenga anthu ena ambirimbiri, nthawi zina zimakhala zomvetsa chisoni kuti akutenga mwina mafumu, osati kuti mafumu asayende sitikudana nawo ayi, komano kuti amakhala zosagwirizana ndi maulendo amene akuchitikira, komanso zosagwirizana ndi mmene chuma cha dziko chilili. Ndiye kwa panopa I think zina zimene ndinganenepo zofuna kukonza dzikoli ndi zimene chabwino zikuyenda bwino. mwafotokoza bwino lomwe amavuto pamusi zikomo kwambiri. nawo nkhani imene ilipo mkamwamkamwa pano ndionena kuti wena akuona kuti chikhulupiriro ndi chiyembekezo chimene anali nacho titavota pa 16 September kuti zinthu zisintha, chimene chinayamba mwamphamvu mu September lamo ngakhalenso mu October November pano zikuoneka ngati kuti anthu ena ayamba kutaya chikhulupiriro maka chifukwa cha mavuto ena amene tikukumana nawo. ndingomfunsa msangamsanga Innocent Mphongolo poti iwe umakhala mu newsroom daily kuyankhula ndi atola nkhani dziko lonse, ndi zinthu ziti zimene amalawi akuoneka kuti akuwinyawinya nazo? mwina nkhani imene pakadali pano ndiye imeneyo ndiyoti aliyense akuyiona ndi nkhani ya mafuta. Mafuta kusowa, anthu akuyima mizere italitali kuti apeze mafuta. atingi imeneyo mbuyo muzimachitika ndi nthawi yomwe anthu amapita kukavota amachoka pa nzere wa mafuta kupita kukavota ndi chikhulupiriro chonena kuti tikuchoka pa nzere pano sitidzayimanso pa nzere chonchi. so nkhani imene ikuoneka kuti ikuvutirapo. komanso tinamva sabata yapita iyo boma likubwera kuvomereza kuti nkhani ya forex kukhala ngati sativuta. limenenso ikutipeta limenenso linali vuto kale ambuyomo. komanso anthu akuona ngati zachuma zawo makamaka kukhala ndi ndalama kaya nthumba, kukhala ndi kuthekera kuti akhoza kugula zinthu disposable income. I think imeneyo yavuta. komanso kuyang'anira kwambiri kuti pakatipa mtengo wa mafuta wakwera wafika 6,000 kwacha chakuti amalawi akuona ngati akhala ngati taphinjika. so mwina zimene akunena bamusi, zimene akufotokoza banda kwa munthu amene ali kumudzi amene akuyenda pansewu pakadali pano, mwina akuona ngati anthu amene wawa sakukhala malawi yake yomweyo. mukamba zoti ka inflation rate yatsika kapena chani, is it reflecting pamoyo wa malawi? mwina ano ndi nkhani imene lero amalawi ndi interest kuti amve kuti kodi mukuti khala ngati ukuzikuyenda bwino koma ifeyo pansi pakhala ngati mujabe basi chigumu. chabwino tipite kwa kaswiri pa nkhani ya chuma Marvin Banda. mwina tiyambire nkhani ya misonkho chifukwa ni nkhani imodzi zimene takhala tikulandira uthenga osiyanasiyana ochokera kwa Malawi kupereka pa mafunso kuti mukapeza mwayi chonde muzatifunsireko kubomako kapena muzatifunsire kwa anthu amene amazisata kuti this tax regime kapena kuti kayendesedwe ka misonkho tikudziwa kuti boma linakweza ndithu achina vati ndi zinzake zoterozo, koma ena kumaona ngati kuti taxation is not the solution. ena kuti yayi tiyenera kuvomera kuti tiyenera kupanga broaden tax base kapena kuti tichulukise chiwerengero cha anthu amene akumakhoma misonkho, koma poti chiwerengero chonchokwera ndikuti amene akwerawo tiyaonjezeranso kuti azipereka misonkho yochulukirapo. ndi cholinga chonena kuti ndalama zambiri tizizipeza konkuno ndi kumagwiritsa ntchito tokha ngati Malawi, samudalire kwambiri zochokera kunja. Marvin Banda, tayifotokozani nkhani ya misonkho ndi mmene yasinthira komanso mmene ikukhuzira Amalawi. sikomo kwambiri wayana pafunso limenelo, ndipo pakali pano padi chifukwa chokuti misonkho imene yakhala ikusintha ndiyosiyanasiyana kwambiri, komanso misonkho ese imakhala ikuphinja Malawi. tikumbukire kuti tikamakamba za economy yathuyi timavomereza kuti about 80% imagwira ntchito outside of taxation system, kutanthauza kuti anthu ambiri amene ali mu dziko lathu linoli
samalipira kwambiri misonkho ija kupatula pamene munayitchula chinavati pakatundu oti wapangidwa produce. Ndiye tikayang'ana ujeni system imene ikugwirisira ntchito pano payi ndizomvetsetseka kuti anthu akhale oyinawini chifukwa chokuti ifeyo timaonena kuti misonkho ija tisanayikweze timayenera kuti tiyang'ane kaye kuti kodi misonkho imene tikutolerayi tikuyitolera mu mulingo mmene tingamatolere based on zinthu mmene tikugwiritsa ntchito. Tikayang'ana msala imeneyo tikunena kuti ayi tikuona kuti ifeyo misonkho ija isanakwezeke kaye timayenera kukonza kaye system yathu ya muziko yokuti anthu ena mmene amatha kuthawa misonkho azitha kulipira anthu ena mmene sanali mkati mwa system imeneyi. Tingatopereka zitsanzo zambiri koma sizofunikira kaye panopa sanali mu system yoti angatomapereka misonkho. So kukweza msonkho uja mmene kuti muyang'ane kaye zonsezo kodi imakhala ngati kuti last option kuti sitingachitire mwina tikweze misonkho chifukwa tikakweza misonkho ija timachotsa mu economy ndalama mene anazitchulaso innocent za disposable income yoti Malawi angathe kukhala ndi mphamvu yochitira mabizinesi, Malawi angathe kukhala ndi mphamvu yogulira katundu pa msika kuti economy ija ijiyenda. Chifukwa kuti economy ijiyenda bwino imafunika kuti anthu azitha kupanga spend mu economy. So ngati anthuwo capacity yopanga spend mu economy tikuyichotsa zimene zijaso economy ija which leads on to chinthu china. Misonkho ija tikamayitolera boma lija limatolera expectation yokuti tingoti limatolera ndi kaganizo kuti ipanga produce ma services kwa anthu. Komano ngati Amalawi akuona kuti ma services zimene ayenera kubwera potolera misonkho sakufanana zimakhala zovuta kupanga justify kukweza misonkho kusinya anthu omwewo amene akhala kulipira kale misonkho yayikulu mu dziko lokuti sili kupanga produce china chilichonse chokuti tingathe kuwapasa iwowo mwina kakadanga kenakake kana kunyima pena pake kunya kuti misonkho yathuyi kumapindula kuchakuti yakuti. Tikayang'ana pa nkhani ya misewu tikuona kuti misewu yaonongeka kwambiri. Tikayang'ana pa nkhani ya ujeni ya mafuta tikuona kuti mafuta akumavuta. Tikayang'ana pa nkhani ya kani mankhwala muzipatala zikumasowa. So Amalawi amazifunsa kuti misonkho imene ikukwezedwayi kodi ipindulani ndineka imenepo. Chabwino ayi tathokoza kwambiri Marvin Banda. Pano tipite kwa atolankhani athu amene ali malo osiyanasiyana. Tiyambe ndi kutyolo Charles Charles Jingine kumeneko. Charles ukundimva? Wayana ine ndikumva bwinobwino kuno kutyolo. Chabwino Tyolo ndo wankulu uli mbaliti ya Tyolo? Tyolo ndalowera chaku mapeto pakati pa Tyolo ndi Mulanje. Chakumchenza uko kumapeto enieni ku boundary ndipo. Chabwino Amalawi kumene kutacheza nawo akuti chani pa nkhani ya zachuma zikuyenda bwanji? Ndakumana ndi anthu amene ali busy amamvera programu ya kulingi. So ndikamba kuti iwo akuti akamba okhala maganizo awo Amalawi amene ndili nawo pano. Ndijeze ndi abambo amene ndakumana nawo apa. Ndiyambirira dzina langu ndani. Ine dzina langa ndinopita Mtumba. Programu mwaiva. Programu hii ndaimva ya kulinzi ndene akufotokozera. Chuma cha dziko lino mmene chikuyendera inuyo ngati Malawi anthu akuno kutyolo mukuchiona motani chili mukafotokoze motani? Ndimene ndikuonera chuma cha chikuyendera kuno ku Malawi ndimene zinthu zikukhalira zinthu sizikuyenda bwino ayi. Panopa zinthu zikukwera zipita pamwamba. Tinayembekezera kuti lina pamene tasintha boma kubwera boma lina latsopano timayembekezera kunena kuti tikhala ndi mitengo yabwino yakatini. Koma pakadali pano katundu akukwera mtengo kwambiri. Chikuyenika kunena kuti kumbali ya chakudya chochipa koma kumbali yoti tikapita ku grocery zogulagula za grocery ndizokwera kwambiri. Tikakamba nkhani ya sopo wakwera kwambiri. Tikakamba
mbali za ndiyo ndikapita kumsika zokwera zinthu kwambiri zimene zikupangisa kuti isa Malawi chisakhale ndi omasuka ayi koma tisalodani omangika chifukwa chuma apapa tidakhala kuti iso tikuyenda bwino ndikuti isenso ngakhale Malawi ngakhale tomwatendere koma pokhapa apa ndi pamene pakukhala ngati pakuvuta kwambiri chifukwa chakukwera kwa chuma akanakhala kuti atiganizira kunena kuti kumbali ya chumachi zinthu zimene zakwerayi akanakhoza kunena kuti zafika ikwemo mwina mwaje tikanakhala ndi kunena kuti iyayi apapa tipomberapo koma ngati mafuta akwera zinthu zikungokwera bezifika pamwamba choncho ichi chikutipangisa cha Malawi kukhala anthu opanika kwambiri ndi odandaula kwambiri malinga ndi mitengo imene ikukhalira kuno kumalawi. Mawu anu opita kuboma omaliza ndotani? Ine mawu anga opita kuboma omaliza ndionena kuti tikungopempha boma limene lilipo limene likulamulira kunena kuti litiganizire monga cha Malawi chifukwa nthawi imene ife timayisankha boma limeneli timayembekezera kunena kuti zinthu zathu zisinda mitengo zinthu zisinda sopo zina zotero zidani zisinda koma apapa zinthu sizikusinda ndiye tikungopempha boma kuti atiganizire cha Malawi kuti mitengoyo adatisisirako kuti pakhale kufuma kwina kulikonse. Zinali chapa chandani zinanga ndine Peter Mtimba kuno kutolo kumtengo ndakuthokozani kwambiri zikomo. Kupatula apo takumanaso ndi abambo awa amene azithulosa okha zinali chandani? Jonas Sabuneti. Inu mumagwira ntchito yanji? Ineyo ndine gadi wapano pa CCT. Chabwino nkhani ya chuma amene tikuyendera kuno ku Malawi mukuchimvetsa bwinobwino? Kwambiri ndikuchimvetsa ndikuchiona bwinobwino. Mungafotokozepo motani? Ayi ineyo ndiyenera kufotokoza ponena zona ineyo kumbali ya chuma imene ndikuchionera mbali ya chimanga ayi pamene ndikuona ngati ndikuyenda bwino kwambiri chifukwa tumba panopa ndi pa 30,000 ndikuona bwino kwambiri koma mbali ya katundu tikalowa m'machopo timapeta zinthu zokwera kwambiri zimene tikutipangisha kuti pamene pazikhala bwanji monga mmene boma la DPP mmene timalipotera timayembekezera kuti mwina kapena katundu ukuza kufikirako koma apapa tikuona kuti palibe chimene tikuona poto iyayi koma kumbali ya chimanga paneza kuna apoto yamikire koma mbali ya katundu ndiyo zinthu zambiri zamusikamu tikuona ngati zakwera kwambiri zimene zikutipangisa kuti ifeyo tiliomangika kuti tikuona bwino. Mwachidule tinene kuti chuma cha dziko la Malawi chikuyenda bwino sichikuyenda bwino? Pamene poli kutanthauza kuti sili kuyenda bwino nanga si katundu kukwera kwambiri pamene poli kuona ngati katundu chuma si kuyenda bwino ngoyeza natala kuti kumbali ya katundu anatiganizirapo ayi pamene poli kanaona kuti ifeyo Malawi tikana masuka kwambiri. Mawu anu opita kuboma ndotani? Mawu anga opita kuboma ndio kuti pepa aboma tiganizireni kuti katundu usike chitu kuti tione ifeyo kukoma tikapita kusopo kuja sopo tikigula mosikirako taona ni monga mmene mukundioneramo tikusowa apa sopo mmene mukundioneramo sopo ndi mmene ukusowa chifukwa tikapita kuchopo ndiye timaona kuti katundu ije sopo wakwera kwambiri palibe panopa sopo wa 1000 kulibiretu sopo wayamba 1000 chakuti ndiye pamene ifeyo sitingakoze kufikira kumeneko zikomo. Ndathokoza. Zinali chapa chandani? Jonas Sabuneti. Kwambiri zikomo. Wayana komanso Innocent umo ndimene ndachezera ndi Malawi amene ndakumana nawo kuno kuthyolo. Charles Jingini kuthyolo tathokoza kuti wacheza ndi Malawiwo ukhale ndi tsiku lopambana. Inunso zikomo kwambiri mukhale tsiku lopambana ku planta yako. Zimatha tikachoka kuthyolo tipite ku msumba wa Mzuzu. Chimwemwe Maseko ukundimva? Ndikukuva Wayana. Wadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino pa anzathu ku planta yako madzuka bwanji? Kuno kwa bwino ndithu. Uli mbali iti ya Mzuzu ndipo ucheze ndi Malawi awiri ngati ungakwanise. Muno mzinda wa Mzuzu ndi pafupi ndi malo amene amatchedwa kuti St. John of God ndipo ndili ndi Amalawi angapo amene akufuna kuti athirepo ndemanga pa nkhani imene tikuyikambirana tsiku lalero. Poyamba tikudziweni. Ine ndine Muhammad Muhaji. Muhammad Muhaji tatifotokozereni kuti inu ngati nzika mukukhutira ndi momwe chuma cha dziko lino chikuyendera
aya sindikukhutira ya akutengera ndi mmene chipinda kuti ndizipondana kuti munthu kumata kupeza kupanga kila ntchito pa siku kupeza ndalama zako aupeza 10,000 aupeza 15,000 amene umapezera komano kutenga ndalama kuti igwise ntchito wamza kuti ugwisa ntchito ndalama yochuluka kuposa pamene wapezera izimene zikumachitika nthawi ndi nthawi ndekuti muna wako kupeza lero ndalama ichaso mfumu ma kuzapezeka kuti kupeza ndalama ija kupitirira ndalama yonse pakaona sunga ija chikutanthauza kuti peza ndikochepa koma kupanga spend ndalama ija kumakhala yambiri chilichonse chikudula sugar sopo chilichonse ndi mapezedwe ndi kupanga spend pa nyumba pako lero nyumba kuthandiza achibale anako kupanga zinthu zopanga ndalama zolowa zimachiruka ndalama zimene ukupezera munthu ukakhala pa ntchito ndikuti ndalama imene ukumala ndiye kumakhala chepa kupita ntchito pa nyumba pako kapena kuti ukuthandiza chibale ndalama zozimachiruka ikuti limene makamala kupena mwana shoti kati yake lingamati kudula kwa zinthu ndikumene kwativuta kupeza kwa ndalama nkochepa mukupanga kugulisa ntchito kwa ndalama uchumi kwambiri ndivuto limene likuti chuma chisichikwera bwino pa nkhani ngati imene yaita thokoza tisileso kumeneko dzina licha ine dzina langa ndine John Masame pano pa St George tifotokozereni kuti inuyo ngati nzika ndinokhutira ndi mmene chuma cha dziko lino chikuongera ineyo mmene wanenera mzanga uyuyu Muhammad ndili ndichikhulupirira kuti chuma sichikuyenda bwino chifukwa chakuti kwathu kuno dziko lino la Malawi sina chilichonse ndichokwera mtengo ndeti kupempha boma kuti atiganizire kumbali ya afise katundu chifukwa ndalama ndikuona ngati yakhazikika sikukwera sikutsika pokhapo ndeti yamikire kumbali ya boma koma katundu alipo mpaja pokwera paja ndithu kubwana yaita thokoza timalize ndinu kumeneko dzina licha ine ndine Ernest Kabichi kana Kabichi nkhani ndimene kuti inuyo ngati nzika ndinokhutira ndimene chuma chikuyendera ndineyo ndinokhutira ndimene chuma chikuyendera koma pempho lathu laife limene tingapezekane ndomwe zazimbanga mana kuti achide athu tikamagwira ntchito kuti upangiri wathu nditi umakhala kwambiri mmene timapangira kandalama kathu kapeza kuti ukapanga business tikumadya soka katuluko kwambiri koma kuyenda kwa zinthu zimaji kuyenda bwino kwambiri koma katundu lekhayo fayo ndio akhoza kuti bako pang'ono ndithu kuti imaji kumazi apapa ndetachazirika ndiso bwana wangu iya wayana ndimene ndachezera ndi amalawi amene ndinawapeza pano pa St John of God mu mzinda wa Mzuzu. Chimwe Maseko tithokoze kwambiri ku Mzuzu ukhale ndi tsiku lopambana inunso kumeneko. Pano tipite kwa amavuto bamusi kuti amavuto bamusi mwamva amene anthu ayankhulira mutati mulembe samale yoti mukapereke ndithu wansogoleri wa dziko lino muthaonena kuti amalawi akutinji pamenepa tikhoza kunena mosa tsatira kuti ntchito ilipo ulendo ofuna kukonza dziko lino tsopano tinene kuti uli mkati wafika pachimake. Ndinenenso kuti izi ndizosadabwisa pozindikira kuti ndiye kuti mmene boma ili la Amuthalika limalowa mboma after chisankho cha 16 September zinthu zambiri kumbali ya zachuma zinali zitasokonekera tazitchula kale atingi Marvin Banda azilongosola kale ndeno kuchokera pamenepo kuti no ulendo uyambike okonza zimenezi siungangokhala wa mwezi umodzi kapena kuti 6 months. And I think ndichifukwa chimene yomwe kawiri Amuthalika kafunsidwa funso lokuti kodi inuyo atimati amuyani pofika 100 days mukhamura panga ziti samafuna kuti azilankhulapo komana kuti zinthu zingooneka tizikulongosoka kumachitika ndithu ndiye zona tigwirizane nawo amene ayankhula m'mafoni umo kuti choyambirira ndi katundu wa zinthu zina m'mashopu umo and this is not strange or so considering kuti that indicator ijatimati ya non-food inflation zikuoneka kuti pamene mtengo wa chakudya ukutsika food inflation ikutsika panopa ili pa 20% komano mtengo wa zinthu zimene sizili zakudya amati non-food inflation ukukwera panopa tikunena pano wafika pa
30%. Koma izizi tikayerekeza ndi imene inflation inalilimo chaka cha 2022 chaka cha 2023 ndizotsikirapobe kusiyana mulamuliro wa kunthawi zawo poyerekeza ndi mmene mlingo wa katundu umakwerera pasabata ndi pasabata kapena pamwezi ndi pamwezi mu nthawi ya ulamuliro wa achakwera. So here I'm just taking a comparative analysis. I am not saying sindikunena kuti ndekuti panopa amalawi kumitengo ya zinthu zimene sizili zakudya ndekuti amalawi zikuyendera sindikutero komano I'm just agreeing with the callers. China ndikumbali ya I think public debt imene amazipanda analongosolaponso ikukamba za chingongole chimene chinafika pa 23.8 trillion kwacha by December 2025 kuchokera pa 4.1 trillion kwacha mu chaka cha 2020. Ndiye kuti tikhoza kunena kuti kuchokera mu chaka cha 2020 kufika 2025 imene MCP inali mboma anakongola ndalama za close to 20 trillion kwacha mu zaka 5 zokha poyerekeza ndi ngongole zonse zimene boma khala lili nalo kufika mchaka cha 2020 ndalama za 4 trillion kwacha one. Ndiye pamene sipakuyenda bwino ndi pati today ngongole imeneyi ikhonza kuchulukabe ngati dziko silimatulutsa katundu wambiri apa popanga produce economic productivity sipakuyenda bwino timene pamene popo momveka bwino ma exports katundu amene timakagulitsa kunja kwa dziko la Malawi ndi ochepa kwambiri poyerekeza ndi ma imports. Katundu amene anthu amakaoda kunjako ndikumazapangira business kunoko ndi katundu wina ngati fertilizer amene timakaoda kwinako ndimazagulitsa kuno. So difference yake imachedwa kuti trade deficit kusiyana pa katundu amene boma lili kugulitsa kunja ndi katundu amene tikukaoda kunja kumazagulitsa kunoko. Imachedwa kuti trade deficit kusiyana kumene koko ili pa $2 billion ndi ndalama zambiri. Koma pamene izi zili chonchi tionenso kuti kodi boma ili lili kupanga chani pofuna kuthana ndi vuto limeneli. Choyamba ndi mujatinga anenera anduna za chuma aona pomwe anamveka kuti anapita kunja anali ku America pamodzi ndi mabulumuzana ena kumeneko kumakhala msonkhano wa chaka ndi chaka wakuluakulu za chuma pa dziko lonse lapansi umachedwa kuti spring meeting. Ndiye akambitsana ndi bungwe lalikulu la chuma pa dziko lonse lapansi la World Bank komanso anzathu a IMF ndi mabungwe ena kuti iwo ali olola kuti athandizenso dziko lino pofuna kulipulumutsa pa zinthu zimene timfune kuti mayiko ndi mabungwe akunja atithandize. Ndikunena ichi chifukwa kuti palinso zina zimene sitikufunikira kuti nthawi zonse azitithandiza ndi a World Bank kapena IMF ndi zinthu ngati zomwe tili nazo kale kumbali ya ulimi nthaka yabwino madzi yabwino koma samagwiritsidwa ntchito mokwanira. Tili ndi ntchito za migodi miyala yambirimbiri chabwino kwa zaka zambiri apena akhala kubwera kumatibera miyala kumakagulitsa kunja dziko lino osamapindula. Kumbali ya tourism nyanja yokongola komanso mapiri yokongola zinthu zabwino zimene zingamatibweresere forex zimene kwa zaka zambiri sitinazigwiritse ntchito. Ndiye asinje taonaona kuti through the Mutharika administration ayambano kuziolera zimene zino kuti dziko la Malawi liyambe kugwiritsa ntchito migodi ulimi usinthe osangoti ma mega farms analowa chibwana kwambiri ngongoleza nisi zinalowa chibwana kwambiri. So these are some of the positives zimene notaona kuti boma lizilamba kulowelerapo kufuna kuti tizikonze mama mota antazikatenga ngongole kumati ya ulimi koma ili ngongole yomakagulira ma Ford Ranger ma Fortuner zimenezo ndi zina zofunika kuti zisinthe kumbali ya corruption